De nuevo castigados. En esta ocasión voy a presentar unos keycaps minimalistas y elegantes. El nombre del keyset es PVT Notion. Vamos con el avance de los keycaps desde todos sus ángulos en el juguete inquieto. Los keycaps los compré en marzo del 2022 sin compra grupal ni esperas, en stock y recibidos en 2 días. Y aunque actualmente no hay stock disponible, están planificados su restock para el segundo trimestre de este año. El diseñador de los keycaps es VIP, como veis tienen una estética sencilla, con un toque colorido usando de énfasis tonos de colores suaves. La verdad es que todos los que me han visto el teclado con estos keycaps les han encantado. Producidas por Nobil Keys, el kit base incluye todos los keycaps para un teclado completo con un precio moderado de 100 € con envío. Aunque si queremos tener todas las leyendas en español con la ñ, entonces es necesario comprar también el kit internacional, que son 32 € más. Son de perfil cherry, plástico PVT de calidad, con las leyendas impresas por sublimación de tinta, método habitual para las PVT y que no se borrarán sus leyendas por desgaste. Y de la caja a la mesa, con la alfombrilla también a juego, deja un escritorio alegre, vivo y colorido. Vamos a ver cómo suenan al escribir. No olvidéis el like y suscribiros al canal. Nos vemos en el próximo castigo.